Nap mei, hatüo Akashvani Kohima. Kondanyen ngoipe phei jamshe tenapu Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan phengna wangsa phanang. Üwangne ngaolan ükengnyulan jai tamnang. Nagaland Legislative Assembly-e tawok tihi nyih te pon waopu mo moyangki. Governor La Ganesan-e NLA-e yoiyoi meitam yahpu jeng ükengnyu iye tam. Chief Minister Rio-e Diamond Jubilee mo NLA-e yahpu kaiye mapu kahtalan te ngoikülak hipak me Nagaland yaphan samaishe linge tamlak me mongha tampu ngohnang she iyangki. Üne Chief Minister ülang Dr. S.C. Jamir-e Nagaland legislators lan te pangnyuha jingne ngaoting phei toiling kei she yophei topu phei iye tam. Sa ngaolan khoiye pha tamnang. Nagaland Legislative Assembly, NLA-e menyih tawok tihi nyih moyangki. Embracing Innovation and Celebrating Legacy she iye ükengnyu ne hatüo yahpu phang me Assembly Secretariat Complex me ngohyangki. Chief Minister Neiphiu Rio-e Phumyak Wangyang Pisha epe tam üne üwangpa Assembly Speaker T.N. Angami phei me Monument Long min epe tam. Epe tampu taitam me T.N. Angami noksalan, host of Cabinet Ministers, Advisors, MLAs, ex-parliamentarians, state officials üne ülaolan shishao me jonyangki. Toi haowe taitaopu hipak me, Governor La Ganesan hei Chief Minister Rio iye souvenir ngaiye pha tamyangki. Taitam ngohpu me ngaoyange, NLA Speaker Sharingain Longkumer-e i, NLA-a ükhong jana menge democracy wanglam ja me shaowei tampu üne Naga kahtalan mong me mongjang jana linge tampu ngohnang she iye tam. Hatüo nyih me-o mapu facilities min Assembly Secretariat Complex mong me üne-o min pha tampu ngohyangki. Tüome ompulan library min üwangpa Chief Minister P. Shilo Ao taiyang phei me pha tam, üne ülao facilities lam te NLA Speaker taiyang phei me min pha tam. Tüolan Conference Hall, K. Shiku Sema phei me, Committee Room, C. Chongshon Chang phei me, üne Training Room, Wikoho Shoho taiyang phei me she min pha tam. Governor La Ganesan-e Nagaland Legislative Assembly-a kahtalan jingne democratic kao nokshalan ne üne state me jane mengpu me lippu ne ngohnang she iye tam. NLA jing tawok tihi mo me ngaoyange iye i, tawok Assembly jing members wong-a iman yongpu ken me yoiyoi jat me lingpu me ngenang she iyangki. Taitaopu taitam me lipu elected representatives kümpu te wangsham haowe i mongmeipu iye tampu-a, ülang hei sha-apu woipalan-e shangnyak-e toilingpu te pone yahpu iye tam. Lenyang phei te minyong pha üne üla linge ngailak te mong pha ngohlak nyüowe tamme, üne Technologies by Legislative toishao shao te woi inlak ne üne tüokaiye sokari toishao jaoshapu me linge oklak ne üne pangnyuha pone pangnyuha pong te yu oklak ne ngohtüoh she Governor-e theme me yaphan ya-a ngaowe tam. Chief Minister Neiphiu Rio-e menyih ipu-a, Diamond Jubilee mo Nagaland Legislative Assembly-e yahpu kaiye mapu kahtalan te ngoikülak hipak me Nagaland yaphan samaishe linge tamlak me mongha tampu ngohnang she iyangki. NLA jing tawok tihi nyih Assembly Secretariat Kohima me ngaoyange, Rio-e i, hatüo mo yahpu kaiye NLA te yoi linge peipu toishao taitaolak yatushao peitampu shaha yeji hüpoi wangpeng tawok mong me Assembly te moimanpu shinglak jingne ngohnang she iye tam. Iye yelakpe woipa ülanglan te wangsham haowe ipu-a iman hitei meipu, lanyikpu üne phana phapu kaiye tenyihpu nyihnyu üyong ya-a peitampu ngohnang she i. Numante hatüo ngaolan Akashvani Kohima mepu yelakpe jai tamnang. Üne hatüo ngaolan-o News on Air apps hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Chief Minister ülang Dr. S.C. Jamir-e Nagaland legislators lan te pangnyuha jingne ngaoting phei toiling kei she yophei topu phei iye tam. Lenyang phei tuishao taitaowa Nagaland Legislative Assembly me menyih tewok, tihi nyih mo me ngaowa Jamir-e, NLA lante Wangshim Hao-a paowe i, hüke iye paotük-e jongya tame üne, tüokaiye Naga kahtalan jingne shaoshan okpu hei, yoi yoi okpu lam me kahmük jingne-o shaoshan-e peiye she iyangki. I-o Nagaland State ükhong wanglak jingne shaoshipu ükengnyu iye tam. Dr. Jamir-e-o yelakpe mongyonglak ngaolan phei pangnyuhalante state philange lingtamlak ne mongjang jane menge yonglak ne üne phenne phapu wongpong ne mengpu jeng iye tamyangki. Prime Minister Narendra Modi-a menyih mapu projects foundation long health sector phei jampu worth 148,605 crore rupees pangpa New Delhi me Dhanvantari Jayanti üne tu shepu Ayurveda nyih taitam me epe tamyangki. Modi-e yelakpe Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana te paowe tame wangpeng tenyih ngoipu hei tao toktepulan jingne expansions of health coverage she iye yonge tam. Physical verification wang 2024 jingne pensioners lan lingin Senior Treasury Office Dimapur phang me taopulan jingne November 11 me wanglak. Notice me Senior Treasury Office Dimapur-e ngaolan pha tame ipu-a verification jingne pensioners serial number kih-e nyih ete ngohnang üne pensioners lante pension payment order book ya-a yoite verification jingne itpu nyih me peilak jingne iye tampu ngohnang. Chief Minister Neiphiu Rio-a Zeliang jatlante Chaka Kati üne Langsimnyi mo salam ngaolan jaine tam. Rajya Sabha jing Parliament Member S Phangnon Konyak-a haja nyih Mon District Longkai jing me football ground epe tam. X me ngaowe Phangnon-e i, peilak hipak me hatüo ground me mapu events yah oklak üne ling oklak she iyangki. MP-e kahtok phapu nokpulan, jing council üne Longkai me nyoipulante mongmeipu ngaolan iye tam. Ngaolan shoshao me ngaolan ükeangnyulan ja me phayinang. Nagaland Legislative Assembly-e tewok tihi nyih te pon waopu mo moyangki. Governor La Ganesan-e NLA-e yoiyoi meitam yahpu jeng ükeangnyu iye tam. Chief Minister Rio-a Diamond Jubilee mo NLA-e yahpu kaiye mapu kahtalante ngoikelak hipak me Nagaland yaphan shemeishe linge tamlak me mongha tampu ngohnang she iyangki. Üne Chief Minister ülang Dr. S.C. Jamir-e Nagaland legislators lante pangnyuha jingne ngaoting phei toiling kei she yophei topu iye tam. Tenapu ngaolan tao me shonnang, sha toman-e hem jaipu ngoh ha.